Kardom, neli men Rupusing Hanse lapen welcome back my YouTube channel. Lapen pini kechengsi nanglitum along puthot kurvangthu vangthulo, lapen pini nanglitum along nangpaklang ponji lake non kosonle Karbi Anglong Inter College kipi pon do, lasi labangso Inter College along komat abang pusi neli kartu pen nangkethak thekji ma lapen kopi neli kartu pen nangtum an expression ma alamthe neli non pachengpo, lasi non chengpo lonang, to tangte neli biang dano. Konger aja keme ha. Oh, konger bo. Lapu YouTube channel, this for the YouTube channel. And then drop me that alangli akorte dolo, alangli Krasing Tokbi, nangli konat lo arong? Langlokso, tangka Langlokso, alangli Langlokso, Langlokso, alanglitum kilo kita sih, Langlokso la hala, labangso Inter College along, nangli ne, nanglitum, kilo pen, kosonlo nangli ning arlo? Ning arongpik. Ning arongpik. Lapen? Ning arong lapen? La labangso Inter College along kevang pen, nanglitum dak pisi ketheklong lo? Ning arongpik mane langmepik ya la. Langmepik ya la. La, choro lo kurvangthu lapen alangliphan ako puthot arju pon thui lake, labangso Inter College along nangkedun pen nanglitum experience koson? Experience, something about experience, mane asapso experience dak nangkedun pen kosonlo experience, mane koson, asapso than choi ma, YouTube channel, YouTube channel kelang arat. Nanglitum ta arju bomlo. Lasi neli abangke asong, nanglitum ning arong lo lapen nanglitum, nanglitum non college latum belek ke sibang, latum non mane. Neli abangke ning arong lo lapen, ning arong jeni pensi neli lapuson. Choro lo nangliphan, puthot nang arju bomlo, lapuson nangli labangso Inter College along kevang pen nangli ning kakarong ke dolo lapen nangli experience te ke nangli ning so nang experience along pen nangli pen nangli jirpo, nangli jirpo pen. Neli jirpo pen, neli jirpo pen di, tangte nangli labangso Inter College along nangli ning ketok aning sokti so. Hello. Tangte nangli Young life. Ya, young life, tangte nangli labangso Inter College along dak kedo pen nangli ning nangtap tunjat aning sokti aphan ason do. Neli ave. Ave. Lasi puthot non karju pon pisi lake along kaprek along si dampo, along kaprek along si dampo, labangso along kaprek along ke chinilang lasi. Komatsi labangso alamthe, non neli ke Langlokso aso, neli ke Young Life pu alangliphan ta nangchini ta, neli ke Langlokso aso. Lasi nelitum Langlokso apirthe ke crisis lo. Thangta ave, det ta ave, et ta ave. Crisis. Tangte nangli Langlokso ahavar nangli crisis alam thak, alamthe aphuthak nangli, neli YouTube channel kelang arat atum aphan nangli thangpathi pon tha. Neli ahok Langlokso aso neli ke. Hala ke crisis ini net ave, et ave, dum dukpik. Amatsi neli ke, lapu. Dak an Samelangso an nangso nangji. Ansi ke det ta longle. Ok ta. Kake nanglitum la Langso Langvoso ahavar network kave pu nanglitum Karbi Anglong atum council halo kachari bom atum aphan nanglitum suri alam ke itu pen nanglitum Langso ahavar aphan nangkera. Langso ahavar ke nangrapne. Ali pen nangrapne. Lang kadokave nangrapne. Chorolo nangliphan kardom de. To, tangte puthot ilitum damchunang lake, alangli Langlokso along network ave. Aputa alangli pinang nangchiser.